А Ухтаын чукӧртӧны важ да ковтӧм дӧра, медым кыны миян боечьяслы маскировочнӧй сеть. Сійӧс кольӧм вося октябрын босьтчисны вӧчны карса волонтёръяс. Ышӧдіс та уджас Виктория Демчук, коді нӧшта на кывкутӧ «Ангеллӧн зарни кияс» акция вӧсна. Та дырйи вурӧны солдатъяслы носилкаяс. Девочки втянулись в процесс активно. Йӧзыс окотапырысь босьтчисны тайӧ уджас, ӧд быдӧн кӧсйӧ пуктыны ассьыс пайсӧ. Кыӧм везыс отсалӧ дзебны блиндажъяс да военнӧй техника. Медым кыны дзебсян вез, колӧ лун да кык-куим морт. Боечьяслы мӧдӧдісны нин матӧ 20 вез. Кыӧны ставсӧ торъя стенд вылын да схема вылӧ подуласьӧмӧн. Сьӧкыдыс пӧ нинӧм абу. Та вӧсна быдӧн вермас пуктыны ассьыныс пайсӧ. Унаӧн отсалӧны и судзӧдны дӧрасӧ. А волонтёръяс кӧсйӧны видлыны кыны везсӧ и веттикъясысь. В основном принимаются ткани у нас цвета хаки. Колӧны сьӧд да руд рӧма дӧраяс. Медшӧрыс, медым эз вӧвны вывті югыдӧсь. Но мыйсюрӧ ковмӧ ньӧбны вузасянінысь. Шуам, со татшӧм дӧрасӧ зэв сьӧкыд судзӧдны. Колӧ вайны сӧстӧм дӧра, а нӧшта волонтёръяс вӧчӧны блиндажнӧй сисьяс. Та вӧсна колӧ нӧшта парафин да воск. Ставсӧ тайӧ позьӧ вайны Ухтаса мэрияӧ либӧ Юнармиялӧн штабӧ.